Daamid ja härrad, poisid ja tüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levele iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ning te kuulate, vaatate saadet numberiga 475. Palun vabandus, Kaspar. Palun siiralt vabandus, Kaspar, sest tegelikuses me algselt olime kolme kesti, aga teadagi kõik, mis saab perse minna, läheb perse. Jah. Eks siis ma tahan selle nalja ära teha. Mis meil, ma kuulasin seda sealt hästi halvast audiost ja tegelikult see nali töötas, eks siis miks ei ole Toki Toki Looserite klubi podcast nii pikalt ilmunud? Nii. Sest, et nad on looseri. See on väga selgitav nali juba. Jah. Originaalis oli see natukene nüansirikku. No jah, aga selles mõttes, et ma tunnen Eesti koomikutele kaasa, kes peavad mingi kuu aja jooksul samu nalju mingi 35 korda tegema. Mm-hmm. Et see võib tegelikult päris... meie teeme kaks siis on juba on tüütu, juba on sit aga äkki lihtsalt see oleneb sellest milline on sinu nalja kvaliteedi tase see on võibolla ka tõesti oleneb pisut et kui sa ostad kvaliteetsed riided, siis neid saab ikka rohkem kanda ja aga oleneb kui palju sa kannad ühesõnaga, liigume kommentaarid juurde, nüüd tuleb väga irooniline, see oli eile irooniline kommentaar, aga täna on see veel iroonilisem. YouTube Smells Like Racing ütles, Andri audio tuleb alati hästi läbi, Andri muretseb audio pärast liialt palju, rohkem midagi asjalikku ei oska seekord öelda. Ma arvan, et see kommentaar ongi kõiges süüdi. See on see saatanlik kommentaar. Äkki valeks pidada selle ära kuustutama siit. Ühesõnaga eile, kui ma selle kommentaari ette lugusin, Andri just enne seda läks korra vaatama audiot kontrollima. Ja siis, noh, täna me salvestame seda uuesti, sellepärast, et audit olnud lõpuks. See kord ei pidanud vähemalt ma oma osa ise peale lugema. Mm-hmm. Oi, oleks mind salvestada üle lihtsalt. Oma häälega. Kõik kolm, aga mitte nagu enda osa, vaid üks teise oma. Ei, no ma oleks üksinda kõik osad teinud. Tänane podcast, pai Andriale. See oleks metasür. YouTube 471 episood allkirjutas Karuonu mingi nädal kaks tagasi, mida ma ei jõudnud saatesse panna. Keegi on tabavalt öelnud, et Eesti film on nagu enda sitt. Tead küll, mis välja tuleb, aga vaatad ikka. Võt siis. Hävitav hinnang Eesti filmikunstile, aga samas ka natukene aus. Aga teilt väikselt läheb ju paremaks või? Aegajalt ikka neid pärlid tuleb ja siin kiidetakse mõningaid asju. Mm. Et kõik ei ole selline kunsti onamine ja keskpärane halb. Mul jooksis... Et oleks halb, hea halb ja keskpärane halb. Mis on see mõõdubu? meil sõpradega Plexi server oli pikalt katki ja siis ma hakkasin vaatama Jupiteri pealt asju ja siis ma vaatasin seda eluvõimalikusest maal. Mhm. See on isegi keskpärane halb. isegi vaadatav. Tegelikult on isegi okei, sest mingisuguste naljade peale ma isegi hakkan naerma, sest see kuidagi näitlejate töö on natuke siirem. Mm. Discordist Onisium andis teada, et sel aastal juba 13 mängu tehtud loo osas 100% peale. Ja ei, ükski neist ei lähe vist tänavusse toppi. Võibolla üks. Tahaks teada, milline see üks on. See oleks päris huvitav teada. Ja noh, heakene küll viitsi seda uuesti seda kommentaari teha keskpäraste mängude kohta. Nagu nii mängid seda. Mis on sinu jaoks selle aastal ilmunud mängudest üks pärl? Hades 2 või? Mille ma läbi olen teinud või niisama? Niisama. Ei, no see kehtib mõlemal puhul. Like a Dragon Infinite Well. Selle ma tegin läbi ja, okay, ja see on niisama ka pärl. Ja ma olen ära unustanud, see ilmus see aasta. Jah. Sest te lihtsalt mängisite seda nii palju tunde. Jah. No see oli aasta alguses ka kohe. Mm-hmm. Ja praegu on mai kuu ja siin hoiab minu top 10 esi kohta. Palju sul topis on? 10. Okei. Võtsin. Top 10. Palju seal on huvitav. Huvitav, mis numberi võiks sinna jõuda? Mitu mängu. Mõtle, minu top 10 on mingi 7. Ei no jah, aga selles kontekstis, et aasta on nagu poole peale, et säkki pole veel aasta on poole peale ära ütle, nii Andri, see tekitab südamesse haavad. Kui varst on juuni, mingi paar nädalat ainult. Jaa, ütle veel kord, te veel sinna kõrval üks haav. Ühesõnaga, et jõuame punkti, kus sa veel ei olegi nagu mänginud 10 head mängu, et sa põhimõtteliselt hoiad ka natuke topisruumi aastat teiseks pooleks. Ei, mul on siin, ma iga aasta alguses teen endale Google Docsi, sellega need kõik nimekirjad valmis, mul
on 10 ilusti täidetud, mul on seal vajadusel ruumi ka ringi liigutada alu, selle joona alustega. Tavai, tavai. Et selles mõttes on hästi selle aastal. Mitte nii hästi vist jätkuvalt kui eelmisel. Vist. Aga võibolla see on ka selline maitse teema. Discordis veel loolaid ütles, et kuulad, saate ära, aga meelde jääb ikka ainult lõpumoraal. Ja siis lõpumoraaliks oli see, et Joel Steinfeld pandi vangi. Kauaks. Kas on ikka naljakas nagu? Paariks kolmaks aastaks. Oh, tegelikult oli vist rohkem seal. Me vaatasime küll järgi. Ei, ta oli vist 5 või 6. 5,6. Joel Steinfeld. Me saime teada, et ta oli 90-ndate lõpus vist või kuskil 90-ndatel. Itaalias. Itaalias vangis. Nii, Itaalia vanglas pedofiilia eest ilusti Wikipedias olemas. 90 vahistas Itaalia politseid Roomas ja 6 aastat oli vangis. Paariks kolmeks. Aga tegelikult ongi paar kolm, ehk siis 3 × 2. Või noh, 5-6 tegelikult sellepärast, et 92, teine mai 90 vahistati ja vabanes siin väidetavalt 95, nii et ju siis siuke natukene. Itaalast oli vahepeal siesta. Siesta, jah. Jah. Mm-hmm. Ja. Selged pildid. Räägi mängudest. Ei räägi. Või õigimine räägime küll, aga lihtsalt siia lõppu veel üks kommentaar. Kuulasin värskelt enne saate salvestust Meile meeldib mängida podcasti, episoodi 247, kus ka adresseeriti seda jätkuvat poleemikat arvustuste ja proovitud mängude ümber. Ja... Nii! ja nii, räägid raamat! Ma ei saanudki lõppkokkuvõttes aru, et nad rääkisid pigem arvustustest ja see on teema, millest meie nagu ei räägi selles kontekstis, et mida me teeme selle saatega okay. ja enda videotega. Aina, et need ei ole arvustused. Kas nad said aru sellest vahest? Ma arvan lihtsalt, et nad keskendusid sellele arvustamise poolele. Kõradi vanad mehed, no. Ma ei tea. Nagu selles mõttes, et kas ma võin kasutada siukest väljandit, et tegelikkuses eestikeelne videomängude arvustamine on suhteliselt surnud? See on, ma arvan, et see on selline isiklik hinnang sel juhul võibolla. Ise endale. Meil on ta kindlasti surr, kui vaadata meie veebilehe külge, siis pigem me räägime arvustuste kontekstis meie veebilehel. See ei ole üldse nüüd enam selle podcastiga seotud, mitte meie, aga selle teise podcastiga, meie M-Kubi podcastiga. Siis me räägime, arvustame eelkõige neid teoseid, mis meid ennast kõnetavad, et need ei ole nii-öelda tootearvustused klientide hüvanguks, vaid lihtsalt nagu asjad, millest meie tahame rääkida, et mille me oleme mänginud ja siis millest meie tahame rääkida. Ja siis muidugi Robert Ubisofti mängud arvustused. Yeah. Aga üldiselt on ikkagi siuke kraam, mida me oleme ja aga selles mõttes, et nagu tahtnud. Kõigepealt sa teed ju õhinapõhis sisu ise endale ja see järel sa vaatad ju sealt võibolla natuke kaugemale, kui sul jääb aega ja tahtmiste motivatsiooni üle. Mm-hmm. Või ma olen ühe asja valesti kategoriseerinud arvustust tal, ma otsin kodulehel. Ai kurja! Ai blää! Ai kurja! Mm-hmm. Mm-hmm. Ja vist ühtlasi ka aeti natukene hägustati seda piiri selle vahel, mida me teeme levelis ja mida me teeme postimes. Aga see on ka okei. Kuidas seda piiri hägustatakse? Jeesus Kristus, ma ei mäleta neid täpsemid sõnu, aga ühesõnaga ma sain puida alla selle eest, et ma peaksin paremini tegema. Kumpa pool siis? Postimeest vist, jah. Okay. Kuna ma saan raha sellest. Palka. Või noh, see võis keegi teine ka olla, aga Ma eeldan, et kui räägite sellest ainsest inimesest Eestis, kes videomängus eest kirjutamisest palka saab, siis võibolla. Võibolla on see üks sama inimene. Võibolla on see üks sama inimene. Okei. Okay. Aga jah, ma üldpildis ma arvan, et lihtsalt on selline mööde rääkimine. Darmo üks mõte oli see, et kas see on kliendi vast, mitte kliendi, aga nagu vist, noh, nagu see on nagu inimese vastu aus, et kui ta otsib informatsiooni mängu kohta ja siis ta saab ainult selle nii-öelda selle esmamulle arvamuse versus siis lõplik hinnang.
aga me ei tea, et me, see jätkuvalt see poleemika tõusis pigem nagu sellest leveli teemast ja meie leveli teema ongi lihtsalt see, et me räägime sellest, mis meile meeldib, mis meile ei meeldi ja kui ei meeldi, siis me siis nagu eriti ei taha sellest rohkem pikalt rääkida, et miks ma peaksin ennast suruma läbi nendest 10 tunnist, et jõuda selle hea osani, mis on seal teises 10 tunnis, kui need esimest 10 tundi või mis iganes see periood on kehv. Kas sa mäletad? Versus see, et kui nagu esimesed head tunnid on juba head, siis saab soovitada, et sa saad nautida vähemalt need esimesi tunde. Aga alati oleme ju öelnud, et mis need on. Kas sa mäletad seda suurt poleemikat, kui Soom võttis sirbi üle? Ja kui kõik rääkisid sellest, et jah, nüüd kerjatakse sirp perse, aga tegelikult siis keegi nii kui nii ei lugenud. Levelite üldse eestikeelset videomängu ajakirjandust ei saa perse keerata. Selles mõttes on õiged küsimused ja ma arvan, et neid tuleb küsida selles kontekstis, et eesmärk on ju areng ja arengu, et areng oleks õiges suunas, on vaja saada tagasi sissidet natuke sellele, mis on tehtud ja siis teha sealt omad järeldused ja astud ikka sinna suunas, kus sa ise tahad. Ei tea, mina ei leia, et olukord kehv on. Ma ei kindlasti mitte, selles mõttes, et me oleme ju jõudnud punkti, kus meil päriselt videomängudest räägitakse peavoolu meedia esilehtedel ja teatud artiklid või siis postitused ju teenivad ju 10 000 klikke ja selles kontekstis on see kordades suurem edasiminek võrreldes selle ajaga, kui me level 1 alustasime. Minu jaoks isiklikult, see on nüüd konkreetselt Postimehe kontekstis, on tunduvalt huvitavam ja ma ise leian, et see on ka väärtuslikum teha neid uudiseid erinevatest Eesti mängudest, saab teha intervjuusid, et see, et ma võtan ühe sellise välismaise AAA mängu ette ja arvustan seda otsast lõpuni, et nagu lõppkokkuvõttes tegelikult ja seda hindavad nagu tihti lugu nagu need klikid ka ei oma see nii suurt väärtust kui need ülend asjad. Sest et sa selles info saad nii kui nii kiiremini ja kvaliteetsemalt inglis keeles kätte. Jah, et sul on nagu IGN ja kõik need teised on sul juba öelnud, et see mäng on 70-st osta, kui sa tahad, aga pigem ei. Täpselt. Ja siis kuu aega hiljem sa otsid kuskilt eestikeelset seda versiooni. See ongi see, et me peame keskenduma sellele, millel on nii-öelda Eesti kultuuriruumi suurem väärtus. Ja selles mõttes on nagu minu mõelest väga õige ja väga ilus mõte ja see on see, mis ka tegelikult igasugused klikid ju näitavad, et selle sisu järgi on suurem nälg, sest et sa seda mujalt ei saa. Aga jah, lõppkokkuvõttes tundub, et seal oli veits mööda rääkimisi nende kahe meie ja teiste saadete vahel. Poleks esimene kord. Võibolla teist, jah. Igatahes räägime mängudest ja kui me juba räägime tegelikult Eesti mängudest ja nende hästi pikaaegsest mängimisest, siis nagu eelmis saates sai mainitud, et võibolla juhtub, siis tegelikult see juhtuski. IT-osakond pani mulle Steami peale arvutisse. Palju õnne. Ja praegu salvestuse ajal ka käib Rustis Retirement siin taustal. Farm töötab. Ma olen jõudnud nii-öelda sellele teisele farmi alale. Esimene on lihtsalt selline mingi roheline ala. Nüüd siin on väiksed ojakesed ka igal pool vahel. Ma vist nad nopivad sealt vett ka. Need kastjarobotid ja Rust ise ja Haiku, kes siin toimetavad. Ma olen nüüd, ma ei tea, 50+ tundi mänginud seda, mis tähendab, et suurem osa lihtsalt jookseb kuskil taustal. Ma ootan, kuniks need aiasaadused valmivad ja muud asjad valmis ehitatakse ja mis iganes siin veel on ju. Aga hästi mõnus, hästi selline chill, ilus näeb välja. Mulle meeldib see, et ta on äärmiselt lihtsasti arusaadav. Ma ei mäleta, kas algus üldse oli mingit, vist ei olnud, mitte ühtegi tutorial, et sa saad nagu lihtsalt nendest menüüdes sobrades saad ka aru. Siin on nagu mingit
eraldi nagu menüüs nii-öelda tutorial osa ka. Seda ma ei lugenud. Kui ma oleks seda lugenud, siis ma oleks teadnud enda esimese farmi puhul, et ma saan scrollida nagu seda farmi natuke pikemalt ka, kui ainult see, mis mul siia ekraanide äärtesse jääb. Mis tõttu nagu ma arvan, et mul läks natuke kauem selle esimese farmi puhul, sellepärast, et ma toppisin kõik ta sinna keskele ära. Üritasin nagu manageerida seda ruumi, aga nüüd teise ringi peal on kuidagi veel mõnusam avastasin, et kui esimese ringi lõpus just selle enda probleemi tõttu jäigi selliseks ta muutus tüütuks, sest ma hakkasin asju ümber sättima ja see rikkusin ise nagu ära selle farmisel. Aga nüüd kuidagi üritan esteetilisemalt teha seda ja kuidagi organiseeritumalt ja see on nagu veel mõnusam kui enne oli. Mitte nagu see esimene ring oli ka väga hea. Aga nüüd saaks see mäng müünd üle 200 000? 200 000 koopiat pluss, jah. Ega see 300 ka kaugel pole, ma arvan. See on täiega lahe. Mm-hmm. See on nii räigelt lahe, et meil on sellel aastal Eestis 2 indie hitti. Tuus. Mm-hmm. Ja võibolla tuleb juurde, kes teab. Ei, kindlasti. No, kas just sellel aastal? Ei, no, võib isegi sellel aastal. Ma mõtlen praegu, et mis meil sellel aastal Eesti mängudest? Võtta, on... neil on ju meil see, placeholderilt peaks ju tulema osa 2 asja ei või. Ma tean, et see strateegiamäng on neil, ma lähen kohes tiimi ja vaatan. Miks ma nüüd see? Nii palju kui mina teda nüüd viimane kord mängisin, siis ei jätnud muljet, et see mäng sellel aastal ilmuks. No, aga võibolla vahepeal on asjad muutunud. Vahepeal on tüübid tööd teinud. Erinevalt meist. Ja, kes mängivad. Kes siis mängivad ja mölisevad. Ja. Oh, Jees Kristus. Okei, siis ma pean siit minema. Kas see Craft oli ka nende oma? Ei vä? Jaa. Kas minu vast viimati oli selle nagu märgitud, et see on ka 2024 mäng? Okei. Aga see on nagu väga spekulatiivne sellepärast, et meil ei ole praegu fakt. Nii, aga nad on wishlistis olemas mul ja kerime siia alla. Ja Cats on Brumbas võiks ju ka tulla veel sellel aastal. Kuigi noh, see Edwini uus mäng ju tegelikult vist pidi ka sellel aastal ja tulema. Ja Subtown Matti vist tuleb sellel aastal. Edwini uus mäng vist tuleb sellel aastal. Digested tuleb sellel aastal. See võib saada selliseks mini-hitiks. See on see õudusmäng, kus oled Aegna saarel. Sellel on juba selline väike... potentsiaal olla. Ja ei kindlasti juba eeltöö on piisavalt traileri vaatajat arvu järgi. Miks sellel nii nõme nimi on? Digested. No ma saan loogikast aru. Mis sa tahad siis? Aegna. See oleks päris tuus. Aegna. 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 Ja siis võiks nüüd täpi tähelt ka kuskil olla. Päris hea. Jaa, ei. Tuus selles mõttes. Ei, see ikka tuleb neid, jah. See on, see oleks päriselt nii lahe, kui sa lähed Aegna saarele ja siis mängid seal seda mängu ja siis kuuled, et põõsas midagi kraviseb pöösel. Selles peaks video tegema. Rääkides veel mängudest, siis Animal Well on uhi uus Metroidvania. Selle väljaandja on populaarse viimastes saadetes hästi palju mainitud YouTuber ja videogame tanki publishing company Big Mode, esimene väljalase, selle arendajaks oli üks mees, päris mahukas mäng on, nagu selles mõttes, et mis seal sisu on, mitte nagu andmemahu mõttes, sellepärast, et sest kuskil Steamis on vist mingi 33 mega suur ainult PlayStation peal vist nad paarkend mega rohkem, sest see, ma sain aru, et see avakuva võtab kaalub seal päris palju. Aga ta on pixel graafikaga, noh, nagu indie mängud ikka. Hästi selline mitte kõik ja. Aga noh, selline stereotüüpiline indie mäng. Okay. Kas sa sellist, oota, mis see oli? Nuts and Milk oli vist see kunagine Nessi mäng. Kus sa oled mingi tüüp, kes ronib kuskilt redelist üles, et jõuda enda türuksõbra juurde. Nii ma näitan sulle pilti ka kohe. Okei, see on hästi väike pilt, aga see selline. Ja seda, mis olen mänginud. Ja. See peategelane Animal Well siis meenutab väga seda Nuts and Milk'i peategelast, et on nagu selline kera, jalgadega kera. Okay. Peaaegu nagu Kirby, aga natukene lamedam nagu Nuts and Milk'ima. Natuke lamedam. Natuke lame. Lame. Lame, lame.
Ta on Metroidvania, mõtlesin, et ma proovin seda ainult natukene, et kuna Metroidvania reeglina mulle siiski huvi pakku, kuigi viimased aastad on tõestanud vastupidist, siis hästi lihtne oli jääda mängima sellepärast, et haaras kohe kaasa. Seal on selline kerge õudus põneviku alatoonid ka, sõike veidrad keskkonnad, veidrad karakterid kuskil taustal. Ühe ekraani peal on mingi suur kameel on lihtsalt pimeduses üleval passimas sinu peale, siis vaatad, wait, what the fuck. Ja kohe lihtne nagu jääda mängima, et kogu aeg on see põnevus moment üleval, et oh, mis järgmisel ekraanil on. Oh, mis järgmisel ekraanil on huvitav. Okei, ma lähen siit ka. Oh, fuck, siin on kaks seda erinevat rada, kuhu minna. Oh, ma uurin kõigepealt siiast, on tagasi uurin kõigepealt siis järgmisel seda teist. Ja siis tal on piisavalt veidrus ja piisavalt nagu mõistatusi ka. Siin üks esimese tunni üks põnevam moment oli see, et seal oli üks suur kassialtar. Kassialtari peal ees oli nagu üks ketas, mida sul on vaja ära võtta, et lahendada üks hilisem mõistatus või noh, see on üks ese, millega sa hakkad erinevaid kange vajutama või noh, see nagu frisbee viskad sellega lihtsalt erinevate kangi suunas, et sa saad avada uksi ja värke. Aga kui sa esimesel korral selle ära võtad, siis tuleb kujust välja suur kassikummitus ja hakkab siin taga ajama. Ja siis kui sa reegne mõtled, et ok, ma olen siis lihtsalt järgmisele ekraanile, et vastased on tavaliselt ühe ekraani peal lukus, siis see kassikummitus hakkab siin mööda mängu taga ajama ja siis tapab see ära. Ja mis siis saab? No siis alustad uuesti. Kas see kassikummitused lahti saad? Kassikummitused lahti niimoodi, et sa avastad seda kaarti edasi. Noh, et sa jätad selle ketta praegu sinna, mõtled, et tulen kunagi tagasi võibolla. Juu siis ma ei pea seda praegu võtma ja ei peagi sellepärast, et kuskil mujal kaarti teises otsas avastad. Sa öelda mingi teise ketta, nii-öelda fake ketta, mille sa saad siis asendada selle päris kettega. Petad kassi ära. See on nagu see Indiana Jones, vaata, kus ta paneb liivakotti selle kordi kullast asja asemele. Et teed seda trikki. Ja sellised asju see mäng on täis. Üldiselt hästi lahe visuaalne stiil on selline tuus, minimalistlik. Ta on natukene nurgeline. Keegi tõi just välja, et mis maailmas on need kaks nuppe täpselt sama, et sul on nagu PlayStationi meil see ruudunupp ja ringinupp ja mõlemad on nurgelised sellepärast, et see on nagu piisavalt limiteeritud pikselgraafika, aga see on arusaadav siiski ja see atmosfäär on lahe ja avastad on lahe. Ainuke asi on, mis natukene hästi väheke tuska teeb, on platvormimine konkreetsetes kohtades, seal on mingi üks seksioon, kus sa pead mullide peal kargama ja siis kui sa möödele hüppad, siis kukud kuskile alla vette või veel hullem kukud kuskile platformi peale niimoodi nurgaga, mis tähendab seda, et see nagu resetib selle, et kui ta tavaliselt viskab sind ülesse, kui sa alumise platformi peale, siis ta viskab sind alla ja siis pead sealt veel rohkem üles ronima nende mullide pealt, et see oli natuke tüütu, aga üldiselt on ta väga solid. Ma olen nüüd sinna mõned tunnid sisse pannud, mängin seda edasi esmamulle proovimise kahe tunni põhjal soovitan mängida. Ma usun, et see on väärt kraam eriti nagu võttes arvesse, kuivõrd hästi seda on vastu võetud. Kõik arvustused on äärmiselt kiitvad, seal on mingi vaatame, kas meil on võtta ka Metacritici mingi siuke värk. IGN andis näiteks 9.10. Wow. Steamis on ta mingi, mis neil on 4840 arvustust ja praegu ta on overwhelmingly positive. Billy Basso on selle arendaja nimi, selle ühe tüübi nimi, mis on, kes on siis selle kokku pannud. Üks asi veel, üks lahe asi, mida ma nägin, oli üks video, kes Twitteris keegi oli nagu seda nii-öelda selles väikses aknas mängimas ja siis seal levelites on mingid, noh, mingid taimed ripuvad lihtsalt laest alla ja siis kui te liigutas seda akent, siis need taimed ka liikusid seal. See oli päris lahe. Eks põhimõtteliselt mängu aknast on ise saanud V-kontroller, jah? Põhimõtteliselt, jah. Metacritic Must Play 91 PC peal. Ja PS5 on 87, aga seal on 99 arvustus ka versus 22. Et ühesõnaga kvaliteet kraam, ma arvan, et julgab soovitada küll.
Rääkides asjadest, lähme tegelikult järjepanu, rääkides asjadest, mida ma olen mänginud hästi vähe, võibolla pool tundi, võibolla natuke rohkem, mida ma ei kavatse rohkem mängida, mida ma arvan, et on, mille mitte soovitamist on, mille mitte soovitamine on võrdlemise loogiline ja ma arvan, et keegi ei tohiks pahaseks saada, kui ma ütlen, et see mäng on pask. Crime Boss Rocky City. ma väga kahtlen. Ma nagu sügavalt kahtlen, et kuskil 20. tunnil tuleb see klikk ära, mis ütleb, et vau, tegelikult see on geniaalne mäng. Mullu ilmunud üksikisiku vaates tulistamismäng, kui ta algselt nagu nende treilerite järgi nägi välja nagu mingi GTA laadne asi, siis tegelikult on mingi siuke pisikeste Payday laadsete levelite kogumik, kus sulle antakse siis mingid konkreetsed ülesanded, et aah, mine varasta siit juveelipoest, mine varasta siit graasist midagi, mine varasta siis kolmandast kohast midagi. Ja sellised värgid, et, siis algab mingite, ei ole veidrate katsiinidega, mis on nagu, mis ei ole nagu, noh, selline tavaline katsiin, mis kus lihtsalt mingit tutustatakse lugu, vaid on lihtsalt mingi nagu treileri laadis kokku pandud, et see on mingi suvaliste stseenide kogumik, mis nagu väga ei seleta sulle midagi lahti. Väga ei seleta, kes need tegelased on, mingid nimesid korraks puistatakse, aga miks nad seal on, kes nad olnud on ja miks nad olnud on, et see jääb äärmiselt segaseks. See on siis see nii-öelda, see mäng jäi eelmisel aastal silma sellega, et ta oli nagu selline natukene meemilaadne, kuna ta kogus kokku kõik mingid vanad staarid, Michael Madsen on seal peaosas, mängus on ta muidugi väga nooremaks muudetud. Siis on Vanilla Ice, Michael Rooker on seal, Donald, ei, Jesus Kristus, Danny Glover, tassin Donald Glover. Eks siis põhimõtteliselt nagu ilmselge probleem on selles, et kõik staarid tahtsid saada oma raha ja siis tegelikult siis mängu tegemiseks ei jäänud enam raha alles. Ta näeb kena välja, tulistamine on ilgelt kefa fiiliga, kõik need levelid, need pisikesed levelid, suhteliselt nagu mõtetu sul ei ole erilist sellist indusel avastada. Alguses vähemalt, ma ei tea, võibolla see läheb lahtisemaks, nagu need levelid suuremaks, aga kuna see fiil on juba niivõrd kesine, siis ma ei tea, et miks sa peaksid seda tahtma teha. Mm. Et miks sa peaksid tahtma mängida Michael Madsoni tegelaskujunaga, kui see ainuke asi, mida sa tead, et on cowboy kaabuga tüüp, kes tahab üle võtta kohaliku all ilma sellepärast, et üks suur crime boss sai surma. And that's about it. Ehk siis taandume sinna samale põhiprobleemile, et lugu on see motivaator, miks inimesed peaksid mängima, siis kui gameplay on pask. Aga siin nagu siin võiks ju olla lugu, et ma oleks nõus mängima seda mängu, kui siin oleks nagu mingi koherentne lugu kohe alguses sulle selgeks tehtud, et nagu need treilerid tundusid piisavalt juustused, et ja okei, heakene küll, võibolla ma isegi proovin. Aga kui nagu kohe esimesest hetkest mäng teeskleb, nagu sa oleksid kõikide nende tegelastega juba varasemalt tuttav, siis millest me räägime? Ma ei viitsi nagu. Äkki probleem oli selles, et nad arendajad tõid liiga palju koos ja siis nad mõtlesid, et kõik juba teavad seda, kuna nad tegelikult siis olid kõik oma vahel enne läbi rääkinud ja siis unustasid seda osa mängu panna. Kui see oleks lihtsalt loopõhine, tavaline, mingi lineaarne shooter, ma mängiks selle raudselt lõpuni sellepärast, et mulle meeldib keskpärane sit, nagu me oleme aru saanud selle. Jaa, oleme väga hästi aru saanud. Sul on vahe siukest teisärki, mulle meeldib keskpärane sit. See podcasti merch. Jaa. Metakriitikus 52. Noh, ütleb mingi, nii mõndagi selles ütleb, mõttes. Ütleb küll, 35 arvustust. Ja vaata, mis meil siin, 5,5 on kasutajate hinnang. Täpselt samas saab põhimõtteliselt. Impulse Gamer on annud selle 92 punkti. Ma ei tea, kes on Impulse Gamer, aga teem. Äkki talle meeldib ka keskpärane siit. Võibolla tõesti. Alla keskpärase. Ikka väga meeldib keskpärane siit. Aga need... üldiselt need hindajad on see nimaani olnud sellised väiksemad portaalid vist.
Shack New, Screen Rant, okei, nüüd tulevad juba madalamates hinnangutes tulevad portaalid, mida ma olen kuulnud ka. Kes võibolla teavad nad midagi. Ja lõppu rääkides peaaegu keskpärases sitast. Okei, tegelikult see on võibolla natuke liiga karm, aga Little Kitty Big City, selline indikas jõudis Game Passi kehastud pisikeseks kassiks suures linnas, kes oleks osanud arvata. Algab sellega, et kass magab kuskil kõrge kortermaja katusel või noh, akna peal ja siis kukub sirutades alla ja vahepeal haarab mingis linnust kinni ja midagi sellest, et ei kuku otsa alla. Kui sa pärast üles ronid, siis sa saad ise otsa alla hüpata, mitte midagi ei juhtu. Aga jah, et kukub alle, siis tal on vaja tagasi saada ja tagasi saamiseks on tal vaja arendada enda ronimisoskust ja ronimisoskuse jaoks on vaja ära süüa kaardile peidetud 4 kala. Ja siis nende kätte saamiseks on vaja teha erinevaid asju. Eelkõige on mingite asjade kogumine ja platformimine ja siis üldpildis on see mäng lihtsalt ühe checklistis nagu nende nimekirjas checkmarkide tegemine, et see on tehtud. Lase endast teha 20 pilti. Kogu kokku 200 seda, pane prügikasti 100 purki ja nii edasi ja nii edasi. Et suurem osa nendest asjadest ei ole kohustuslikud, aga mõtlesin, et kuna nad seal juba on, siis ma teen need ära, sellepärast, et hästi lihtne on kuskile kongsvot seada, eriti nagu sellise mängu puhul, et ta ei ole hästi, eriti pikk, ta mingi 3-tunnine, näeb okei välja, tihti lugu on hästi tüütu, sellepärast, et arendaja on otsustanud, et on vaja palju sellised aega raiskavad animatsioone, ala jooksed kuskil otsa, siis kas raputab ennast, jooksed vette kogemata, kas raputab ennast, kurgi otsa satud, raputab ennast, natuke kargeb ja raputab ennast. Seal on mingid koerad, kes hauguvad su peale, siis jälle hüppad ehmatusest ja raputad ennast. Ja pika peale muutub see tüütuks ja siis nagu mõtledki, et see võiks lihtsalt mitte olla siin. Ja natukene glitchi on ta ka üks achievement, seda ma ei saanud kõik kätte, sellepärast, et põhjused. Mõtlesin küll, et ma teen selle nagu 100% ära achievementite peale. Nüüd teisele ringile ma ei viitsi minna, ma vaatasin, lugesin mingid asju, et teisele ringil saad teha nii, et salvestad iga kord, kui sa hakkad seda ühte tegevust tegema, mida sul on vaja teha 10 korda, et see achievement kätte saame, siis mõtlesin, fuck off, see tähendaks, et me peaksin uuesti mängima. Kõlab väga lollilt. Ja põhimõtteliselt nagu hästi lihtne on ka kuskile asjade otsa joosta või sinna vee lompi, sellepärast, et ma jooksen igale poole, et asja saaks kiiremini tehtud, aga see kontroll on nagu piisavalt mitte nii täpne, et jooksed alt otsa. Või siis on mingid sellised ääred, mis lihtsalt kogemata lampi jäävad sulle ette, mis ei olegi üldse kõrged, ega nagu ei peakski tegelikult sulle niimoodi sellisel, kui ole ette jääma, aga ikka jooksed peapidi sinna vastu. Ja seal oli mingi lugu ka, aga see oli ka veid selline veits selline enda peeru haistmine, et meil on nii kaval ja naljakas lugu. Okay. Ja siis me nagu kõlab halvasti, ma ei saa aru, miks sa tegeled sükselt. Lõpus juba skippisin läbi, sest see ei olnud nagu nii hull. Mis ma panin, 60 ole, nagu sükkene above average mäng tegelikult. Eks siis teesärk mulle meeldib keskpärane siit. Mulle meeldib keskpärane siit. Üldiselt või. Just vaatasin ma vanat telefoni ja siis seal olid igasugused meem, olin salvestanud ja siis mulle jäi silma Linnar Priime meem, kus oli tekst all, et või et korona võttis teil maitsemeele, nagu teile enne seda oleks olnud. Oi jah. Süü jää keppi. Jah, seda kindlasti. Mõtlen nagu tagasi vaatavalt siis selle puhul, kui ma oleks näiteks teinud Little Kitty Big City põhjal selle nii-öelda proovitud
hinnangu versus nii-öelda arvustushinnang, mis praegu on, sest ma olen läbi mänginud selle. See nagu, siin ei muutus ka jälle mitte midagi. Lihtsalt nagu vahel on sellised mängud, kus mitte midagi ei muutu. Ja mitte alati, aga jah. Ja see on minu jaoks siis ongi see, et kui sul proovituna ei hakka tööle, siis miks siin peab kottima, et sul läbi mängituna see asi töötab? Mhm. Eks see on kindlasti, ma usun, et on mänge. Ma ei raudselt on. Mul ei tule praegu aga enda. Aga me ei tea, me ei ole neid mänginud. Ei, ma usun, et ma olen mänginud sellised asju, mis algus on olnud selline jõhkard rääg ja siis lõpus mõtled, aah, tegelikult see on nagu teine pool hästi lahe. Aga kuna ei tule pähe, siis tõenäoliselt ei olnud nagu nii head asjad. Vot siis, need olid mängud. Ah, jah. Sa ei ole vahepeal mänginud midagi. Vahepeal ei ole jõudnud, jah. Selle ühe päevaga. Enne veel, kui me uudest juurde liigume, siis youtube.com/level1.ee, seal on selline kenatore nupuk nagu join, sellele vajutas saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu boonus podcastile ja muule mustale materjalile, kasutada meie lõustadega emojisid livestreamide ajal ja all kommentaarides videote puhul, nagu näiteks tegi seda Smells Like Racing. Ning seda nuppu on vajutanud ning seda võimalust kasutanud, alustame kohe sinust, Smells Like Racing, Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Reio, Medved 42, Heiki, Rein, Liina, Stretadin, Rallih 007, Hellhound, Lassi, Snapster. Aitäh teile ning aitäh ekstra veel ka erilisematele inimestele nagu Tonisium, Andres, Jutlustaja X, Karu Onu ja Jumal 69 Lamao. Aitäh. See on tore, et muska mõigel ajal lõpetada. Jaa. Samal ajal. See on selline harvi juhus. youtube.com/level1.ee, sealt võite leida Dragon's Dogma 2 video. Sai ülesse. Sai ülesse. Põhineb, ma ei tea, 6 tundi, 7 tundi, mis iganes. Ma ei mäleta palju, ma mängisin tol hetkel. Igades sellised mullid sealt. Level1.ee artikkel ludoloogia logi FPS-i teisest maailmasõjast, kus Leho kirjutas erinevatest teise maailmasõja teemalistest arvutimängudest ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad. Ma enne segan vahele Level1 YouTubeist on ka võimalik leida möölänni ja. Põhiturniiri ja lisaturniiri formaati seletavad videod nii eesti kui inglise keeles. Täpselt, kui tahate teada, kuidas mängida Counter-Strike 2 möölännil, siis see, need videod on teile. Miks me selle hästi puusti punaseks proovisime teha on sellepärast, et tegelikult meie endi meelest meie turniiri formaat on hästi põnev, sest et tavaliselt on see, et sul kehvemad mängijad, eks siis pooled on teise päeva hommikuks koju läinud, aga me teeme neile eraldi ka päris korraliku auvina fondiga turniiri ja me tahame eriti, et me ka isegi kui sa kardad tulla lännile, siis tule ikka lännile, sest et länn on lahe. Mm-hmm. Jou. Kõik lännile. Jah. Iga tähes. Nii, kus ma olin. Mängude juures. Kahe nädala või kahe podcasti vahel ilmuvad mängud. 20. mail ilmub Songs of Conquest PC peale. 21. mail ilmuvad sellised asjad nagu Gestalt, Steam and Cinder PC peale. Paper Trail, iOS, Android, PC, Switch, PlayStation, Xbox. Kuskilt issand jumal, kus ma ei mäleta, kus ma võtsin selle artikli. Igades System Shock Remake öeldakse selles artiklis. PlayStationid ja Xbox. Synergy PC peale, Playing Kafka PC, iOS ja Androidi peale ning kaks suuremat asja, mis peaksid 21. mail nüüd jõudma on Ubisofti tasuta oli vist tasuta tulistamismäng FPS X Defiant PC, PlayStation 5 ja Xbox Series XS ning Senua Saga Hellblade 2 PC ja Xbox Series XS Senuas saagast saame veel nüüd natuke kohe rääkida aga 23. mai Pine Hearts PC ja Switch, Haunty PC, Switch, PlayStationid, Xboxid Duck Detective The Secret Salami PC ja Switchi peale, selle demo mängisin paar nädalat tagasi, otsige see saada ülesse Wuthering Waves iOS, Android ja PC World of Goo 2 Switchi peale Paper Mario Thousand Year Door Switchi peale ja Song of Silence PC peale 23. mai kõik need Huu, boy! Kas World of Goo oli see spermatosoidide mõistatusmängu, eh? Jaa, aga must sperma. Jaa, must sperma, jah. See on anti. Anti sperma. kõik antid, kes seda kuulevad, seda saadet, mõtled, what the fuck? Teist on mäng tehtud. Kust nad teavad?
Mu eks ju lubas mitte rääkida. Kuidas, kas need videod on tõesti netti jõudnud? Ai, jõudis. Ai, plää. Okei. Väiksin on kogu aeg tegema antitiivnalja. Ja nüüd nagu, ütleme, kümnest antist üheks ütled, minu sperma ei ole must ja siis see kümnes anti on. Ei ole hea. Ei, see oleks veider. Ma tegelikult oskan mitte seksi teemalise naljaga teha, aga mitte siin saates. Aga see on teadlik valik, neid mitte. Oi, jah. Naerda on vaja sellepärast, et uudised, uudistes räägime natukene rohkem sellest Microsofti otsusest, veidrast otsusest sulgeda neli mängustuudiot. Otsus olla nõme. Eelmisel nädalal olid sellised vahetud muljed, nüüd oleme natuke marineerinud nende mõtete peal. Ikka on nõmedad otsused. Ikka on nõmedad, jah, ma muutsin isegi päris kurvaks pariks päevaks. Igates, Microsoft sulges eelmisel... Kas sa said kalli või? Jah, okay. Microsoft sulges neli erinevat mängustuudiot. Need olid Tango Gameworks, Arkane Austin, Alpha Dog ja Roundhouse Games. Need kaks viimast olid sellised väiksemad asjad. Alpha Dog oli Mighty Doomi mobiilimängu arendaja, Roundhouse Games oli mingi lihtsalt tehtud stuudio, mis ei olnud jõudnud midagi vist valmis ka teha. Nüüd nad liideti kuskile Bethesda erinevatesse üksustesse ära. Et nende puhul nagu on okei. Arkane Austin tegi eelkõige Prey ja Redfalli ja Tango Gameworks siis Evil Withinid, Ghostwire Tokyo ja mullu ilmunud päris hästi vastuvõetud Hi-Fi Rush, mis oli lahe mäng. Ja siis ongi nüüd selle nädala jooksul erinevad mõtteid ja erinevaid arvamusi ja erinevaid uudiseid lekkinud interneti igalt poolt, igast erinevast allikast, üks veidram kui teine. Siin üheks põhjuseks näiteks, mis toodi välja, miks Microsoft need studiot kinni pani, oli see, et neil on stuudiad liiga palju ja nüüd on raske neid hallata. Kas tõesti? Mm-hmm. Et keegi selle peale ei varem ei mõelnud. Nad peaksid lugema Eesti vana sõnu. Suur tükk ajab suu lõhki. Mm-hmm. Ja võt, kes teab, kas Embracer oleks ka jõudnud kunagi sinna punkti, kui nad oleks need Saudi rahad taha saanud ja veel rohkem stuudiad kokkustud. Ja nemad just said enne aru, et kulge poisid perses on. Nad ei saanud lihtsalt raha, siis pidid hakkama tegema selle lollusi. Mm. Aga jaa, ühesõnaga leiti, et ei suudeta nagu seda hallata ja siis väidetavalt pandi kinni need stuudiod, mis parasjagu ei teinud midagi. Ehk siis nagu just räägid, mis ei teinud uut mängu, mm-hmm. sest Arkane Austin töötas veel selle Redfalli mingi DLC update'ide värkide kallal. Mida me nüüd kahjuks ei saa. Mida me nüüd ei saa. Kurb. Mis tähendab ka, et see mäng ei saavuta seda potentsiaali, mis tal võiks olla. Ja ühtlasi ka tähendab, või noh, ühtlasi ka töötasid Arkane Austini vennad selle mängu kallal ka alles paar tundi enne seda, kui nad selle uudise teatavaks tehti neile see uudis. Ja siis nad said kutsuti pitsapeole. Pitsapeole, ja ei, no seal ei ole pitsapeole. See kultuur ei ole selles riigis olemas. Ja Tango Gameworks, Gameworksi puhul irooniliseks muutub see olukord siis, kui me võtame arvesse vist järgmisel päeval aset leinud seda nii-öelda Townhall meetingut Bethesdas, kus Matt Booty, üks seal ninameestest, ütles, et jah, et meil on nüüd nagu uued suunad seoses sellega ja siis me tahame saada selliseid väiksemaid mänge, mis oleksid siis prestiisikad ja koguksid ka auhindu, mille peale nagu terve internet ütles, et te mõtlete Hi-Fi Rushi või? Nagu Hi-Fi Rushi. Nagu, see Hi-Fi Rush oli siin samas. Mulle meeldis üks, see võis olla, ma ei tea, kas ta oli selle Hi-Fi Rushi või Tango Gameworksi mingi stuudio juht, uus juht siis, mitte
Mikami, vaid kes seal nagu nüüd alles jäi, sest Mikami läks ära just enne seda, kui ta leidis, et nad on nüüd heas kohas igat pidi majanduslikute värkidelt, et mul on nüüd julge ära minna ja teha uusi asju. Ühe sõnaga üks keegi Tango Gameworksi töötajatest jagas selle nii-öelda uudise peale Twitteris, retweetis, lasi foto, pani sinna Hi-Fi Rushi erinevatest auhindadest, seal paftad enne värgid ja ütles, et kas see pole piisav, mis oli nagu ekstra valus, jopp Antonio. Oi, blää. Siuksed värgid, jah. Päris nukker. Siin Tango Gameworks väidetavalt tahtis Hi-Fi Rushile järjeosa teha. Siis nendest Activisioni ja FTC nende kohtuasjadest käis läbi ka mingi dokument, kus oli kirjas, et Ghost Warrior Tokyo 2 maybe. Siis Arkane olevat ka öelnud, et kuulge, et võiks teha uue mingi Dishonored'i laadse sellise immersive sim asja. Ja siis üks Arkane Lyoni bossidest läks ka Twitterisse ja suhteliselt avalikult ütles, et kuulge, mida fucki te teete, et mis siin toimub, härras, et äkki natuke mõtlete ka, et millega te tegelete. Suunas nagu ülemaste suunas selle. Fucking Microsoft, no. Ta nagu päris nagu hästi tegi ka, et nii-öelda üleüldisele sellisele gaming communityle just nagu sinna laadva suunas. Nüüd fännid on muidugi mures sellepärast, et 21. mai, nagu ütlesin, ilmub Senua's Saga Hellblade 2, aga sellele ei tehta paljude arvates piisavalt reklaami. Hype on suhteliselt väike, kuskil keegi tõi välja, et Steamis mingi wishlistide ja preorderite, mis iganes tabel see on, mis näitab nagu, et kui huvitatud inimesed on ta kuskil seal mingi 100-200 kandis. Et mitte eriti hästi selles mõttes. Seega kardetakse, et Hellblade 2 tuleb välja ja siis natukene aega hiljem saab näiteks Ninja Blade'ile ka kirvest anda eriti nagu võttes arvesse seda, et taaskord väidetavalt ei ole Microsoft veel lõpetanud enda stuudiote kinni panemist, et sinna võib tulla lisa. Ja siis üks stuudio, Jopp Antonio, siis ma ei vaadanudki, mäletagi, kes seda tegi. Üks stuudio, kes on tükka aega töötanud ühe mängukallal, milleks on Perfect Dark. Jeesus Krist, nii, remaster, aitäh. Ei, see ei ole see. See on 2010 tehti ka, sellest on nii palju tehtud erinevaid versioone. Ühesõnaga, Perfect Darki on tehtud päris pikalt, The Initiative poolt päris pikalt on tehtud seda Perfect Darki ja nüüd nad on väidetavalt sellises punktis, kus neil ole väga mitte midagi ette näidata sellepärast, et see olevat üks suur segadus selle mängu arendus. Väidetavalt, 100% ei oska öelda. Aga jah, Perfect Dark, ta võib olla sõike kultusit, aga see ei tunda nagu selline asi, mida niivõrd konkreetselt võib olla pushida, kui sa näed, et see ei tööta. No sõmmest, et on kultusmäng, aga tas minu mõelest ei ole piisavalt paljud inimeste jaoks seda nostalgia faktorit. Et nad sõmmest, et jah, ta on nagu jõhker nissimäng, aga miks... Mis see Ubisofti asja oli, mida nad kogu aeg lubavad välja tuua? Beyond Good and Evil või? Beyond Good and Evil 2. Ja. Isend, kui nad kuulutasid ja selle mingi ekstra, mingi kordi alfa videoga välja kunagi ja nüüd see tüüp, kes selle seeria alustas, teda ju enam ei ole Ubisoftis. Kas sellega ei olnud ka mingi, kuradi ma, mingi case, et ta oli üks nendest paljudest jobidest Ubisoftis. Võis küll olla, jah. Nii, Antsel. Kas meil on siin kuskil ta üleval ka? Joh, haidi. 2016 E3 raames kuulutati välja. Oi, see on isegi kauem olnud kuskil limbos kui mõned muud mängud. No, ega see... Mingi, et vist räägitid sellest ju natukene vahepeale. Michel Antsel. Nii.
Sa pead seda prantsuspärasemalt hääldama. On sa, Michel, on sa. Michel, on sa, kus on mu konad? Oh, on sa. Liberation. Toxic leadership oli tema põhjuseks, jah. Seega minu väide jääb kehtima, et oli jobi. Väidetav jobi, vabandust, ei saa öelda. 100%. Tulles tagasi Xboxi juurde, siis üks asi veel, mis siin nagu kulmu kergitama pani uudistes, oli see, et käis läbi väidetav nii-öelda vaagimine Microsoftis, et nad ei ole veel kindlad, kas panna Call of Duty Game Passi või mitte. Ühest küljest, et muudakse Game Passi ihaldusväärsemaks teenuseks ja selle kasv on praegu kängu jäänud. Teisalt on nagu Call of Duty üks vähestest garanteeritud rahamasinatest, mis neil on, et nagu oleks mõistlikum panna see lihtsalt tavaliselt müüki ja siis edasi vaadata. Siin nüüd mingi nii-öelda umbkaudne vastus on antud Sarah Bond ka üks nendest Xboxi erinevatest ninameestest, käis siin mingid interviusid andmas ja seal küsiti muuses seda ka, et kas ka nii-öelda need Activisioni mängud, tulevased Activisioni mängud jõuvad Game Passi ja siis öeldi nagu, et jah. Okay. Aga keegi konkreetselt ei öelnud, kas Call of Duty anti võimalust ringratas teha. Call of Dutyga teha niimoodi, et nad nagu single playeri loo toovad sinna Game Passi, aga siis nagu mitmik mäng jääb sinna raha sisse. Okei, see oleks päris huvitav. Vastupidi küll ja väga ei tee seda asja. Ja siis ongi see, et sa saad selle sita loo mingi paari tunniga läbi mängitud ja kõik on, et sul on isu täis. Aga et siis, kui sa nagu see hardcore, kui sa mass oled, kes Call of Duty mängivad, siis nemad ikkagi peaksid nagu ostma selle omale. Ühesõnaga hästi segased lood, kuna anti mõista, et Microsoft ei ole lõpetanud veel stuudiute kinni panekud, siis tõenäoliselt saame rääkida sellest ka tulevat. Nädalatel loodetavasti mitte nii negatiivses võtmes, kuigi kahtlane jah, latt on praegu nagu selle lootusrikkuse osas suhteliselt madal. Aga Microsoft poole ainuke, kes mõtles, et pohvi, laseme enda maine nagu põhja. Siin nüüd PlayStation on juba mitu nädalat teinud mingid jaburaid otsuseid. Esmalt siis kulutati, et Helldivers 2 saab kohustusliku PSN konto sidumisnõude. Inimesed tegid nii palju hädakisa, et see võeti tagasi. Aga kogu selle asja valguses või kogu selle asja käigus täpsemalt pandi Helldivers 2 geoblokki peale Steamis, mis tähendab seda, et seda saab osta, ma ei tea, mingi 25 plus riiki, sest on mingi 170 plus riiki, mille hulgas on ka Eesti, Läti ja Leedu, seal seda mängu enam osta ei saa, et kui millal see ilmus veebruaris, ossid Helldivers 2 ära või isegi mitu nädalt tagasi, siis sul on okei, aga kui sa mõtled praegu, et ostaks Helldivers 2 Steamis, siis tutkit, meid ei ole enam olemas. Äkki Sonyl on vahepeal lihtsalt rahaliselt nii hästi läinud, et neil enam lihtsalt ei meeldi raha. Mm-hmm. Kontod ajavad nii üle nagu. Ja. Selle tegelikult võtame kohe siia järgi nii-öelda võrdluseks selle, et siin väidetavalt esimese kolme kuu jooksul 2024 müüdi 4,5 miljonit PlayStation 5. Ja analüütikute hinnangul on see siis 5 korda rohkem kui Xbox müüdi, mis teeks sinna alla milli kuskil 800-900 000 on. Ehk siis nende liidri positsioon on niivõrd kätte saamatu teiste jaoks või Xboxi jaoks, sellepärast, et Nintendo on eraldi kategooria. Võistavad seal selles paraolümpial. Et PlayStation mõtleb, sua nagu katsetame. Vaatame, mis saab. Kuidas inimesi nagu natukene närvi ajada? See on see nagu see kilpkonna ja enese võidujooksu muinasjut. Ühesõnaga nüüd ongi, on selline olukord, kus ka ees ootavad Ghost of Tsushimat ei saa osta Steamis
Korraks sai, ehk siis kõik minu tuttavad, kes selle eeltellisid läbi Steam'i, neil kanti raha tagasi. Jah, eeltellide sai, aga nüüd kanti raha tagasi. Õigemini ees ootavad täna ilmuvat, 16 mai ilmuvat, Ghost of Tsushima ei saa. Algselt küll öeldi, et PSN konto nõue tuleb, aga seda on vaja ainult siis, kui sa mängid multiplayerit ja singleplayeri jaoks on see suva. Aga ma ei tea, ju siis leiti, et see on üks ja see sama asi, et kui sul see konto nõue on, siis sa ei saa nagu sellest eraldus teha selle suhtes. Ja mis tõttu nüüd ka lisati sellele PC versioonile juurde see, et see multiplayer on nii-öelda peetas ka, kui see ilmub, et ta ei ole 100%-iselt funksioneeriv, et sa... Ei, no funksioneeriv jah, sest et keegi mängi seda aina. Keegi mängi seda. Ma ei tea, kui populaarne see on. Igatahes functional on PC at launch. Näiteks crossplay ei ole automaatne ja et sa pead mingi seal möllama, et saada PlayStation inimestega mängida ja, okay. ja mingid süüksed jurad veel. Ühesõnaga, et võibolla nad kasutavad seda beta silti, et pärast nagu see nõue ja see geoblokeering maha võtta sellepärast, et kui nad Helldivers 2 selle nõude maha võtsid, siis nad ütlesid, me alles õpime, et mis on PC mängurite jaoks hea, et äkki nad õpivad vahepeal. Äkki on selle asja nimi common sense nagu. Võibolla tõesti. Et eks näis, kuidas kas ja kuidas see hakkab nende neid tagumikust hammustama, sest siin on ju igasugused võimalikud organisatsioonid, kellele meeldib hästi palju kottida inimesi või teisi firmasid, kes kottivad inimesi. Euroopas ollakse hästi sellised varmad kohe igalt poolt hammustama, kui vähegi võimalust on sellest. Eriti siis, kui sa diskrimineerid ühte Euroopa riiki teise Euroopa riigi suhtes. Mm-hmm. Siis on eriti halb. Mm-hmm. Aga loodetavasti siis see võiks ju lahenduse saada sellepärast, et väidetavalt ei ole Ghost of Tsushima, noh, ilmselgelt ei ole Ghost of Tsushima viimane PlayStation mäng, mis PC peale jõudab, aga väidetavalt on järgmiseks God of War Ragnarok plaanis, mis mai kuus võiks välja kuulutatud olla. Et siin kuuldavasti on kohe tulemas ka PlayStation mingi State of Play, Showcase, kumb, kas see väike või suur, et siin seal võiks neid asju välja kuulutada. Ja siis juunis, Jeesus Kristus, juunis tuleb ju, mis on kohe kohal, juunis tuleb Summer Game Fest ja selle raames on see Microsofti, kuredi ma ülekanne. Huvitav, mis sellest saab. Huvitav, kas nad julgevad teha seda mingi avalikuse ees või on nagu eel salvestatud video, mis lükatakse interneti. Pigem ma arvan, et mingi eel saab. No, ma ei julgeks küll mingit kuredi suurt saali rentide siis loota, et sinna tulevad inimesed. See on umbes sama nagu Eurovisioonil Israel läks lavale ja siis sa kuuled, et ma saan aru, et rahva mikrofonid pandi kinni kõika kostus nii räägilt seda Sellel puud sisse. Keegi rääkis, et nad kasutavad mingit tarkvara, mis muudab su puud plaksutamiseks. Võibolla AI lahendus. Selleks meil ongi AI-d vajaga. Aga nad ei saanud tõesti kõike kätte seal ikka korralikult kostitati teatud inimesi nende puudega. See peakorraldaja sai ka igakord, kui ta selle ekraanile jõudis. Võt siis. Nii. Issed, mul oli üks mõte, mis Microsoft ajal ära kadus. Oluline mõte. Ja nüüd see läks uuesti. See tuli korra. See tuli isegi kaks korda, aga nüüd see kandus uuesti ära. Ühesõnaga, ma ei tea. Äkki tuleb veel. Äkki noole. Võib olla. Tänaseks saate ilmumise hetkeks on meil nüüd 100%-iliselt välja lastud uue Assassin's Creed'i trailer, mis ka kinnitab seda, millal see mäng ilmub. Teoreetiliselt vähemalt lekete põhjal ilmub Assassin's Creed Shadows 15. novembril ning siis viib meid Jaapanisse. Kuuldavasti on peategelane siis esimene mustanahaline samurai Yasuke ja siin mingil kunstipildil cover artil on näidatud ka ma vaatan, et naissoost Shinobit, seega võib olla kahe tegelase mäng.
kui te tahate saada reaktsioone, siis kindlasti kuskil Redditis või Twitteris või muus muul platvormil on leitav hästi palju vihaseid mängureid, kes ütlevad, et see on Reds Woke ja mingi siuke asi. Ninjad ei ole, vabandust, samuraid ei ole mustanahalised. Mm-hmm. Mitte, et see põhineks reaalsel mustanahalisel samurail. See ei mängi rolli. Aga jaa, sa oleksid võinud ikka panna siia kaks meest peategelaseks ja. Lihtsalt. Selged pildid. Aga jah, siuksed lood. Minu jaoks, meie jaoks jõuab see trailer 3 tunni pärast kohal alles. Kui te tahate teada, millal me salvestasime. Mis kell? Ja siis raudselt on nii deep trailer, et tegelikult siis see kohale jõuab sulle 6 tunni pärast. Mm-hmm. Väidetavalt on selles mängus olemas ka mingid season passid ja mingid no, siuksed battle ole, passid üksik mängijale mõeldud asjale jaoks. Aga viimasel... Kus saad kostüüme ja lahti lukustada. Mis see viimane see siis kõik nüüd oli? Valhalla? Ei, Mirage oli viimane. Mirage, see Mirage oli siuke... Aga Mirageist oligi ju maailma Valhalla DLC näin ja siis pigem oligi siuke väiksem eraldi sellise, et sinna ei tulnud need igasugused season passe asjaga Valhalla ja kõik need eelmised said ju nagu tohku jaa neid oma. Ma olen tükk aega mõelnud, et ma võtan selle Ubisofti teenuse Xboxile mingiks kuuks ajaks, et siis proovida seda Mirage ja seda kuridi Avatari ja Skull and Bonesi vaevalt ja siis mängiks ja siis reaalselt mängiks seda Prince of Persia. Seda esimest, see mis iganest kuridi Crown, Something Crown, aga nüüd äkki mõtleb, äkki ootaks novembrini. ja siis mängiks kõik korraga. Aja. Oh, Võt siis. Kui me räägime, oleme rääkinud mängustuudiotest, kes on ohus selles osas, et neid pannakse kinni ja võidakse kinni panna, siis nüüd mõned aastat tagasi ei oleks osanud sinna nimekirja liigitada ka näiteks Rocksteadit, siis nüüd on see juba selline õhkõrn võimalus olemas, sellepärast, et nende veebruaris ilmunud kolmandisiku vaates märulimäng Suicide Squad Kill the Justice League oli, no olge mausud, täielik flop. Raha ta sisse ei toonud, mängijaid ta väga ei püüdnud. Vaatame, kas me leiame palju praegu on. Ja nüüd ka Warneri pea David Zaslav ütles, et jah, et see oli pettumus. Ja nüüd see nagu see impact, mis on nagu võrreldes siis eelmise aasta sama kvartaliga, kus siis eelmisel aastal ilmus ka Hogwarts Legacy, mis kergitas need numbrid ekstra ülesse, et see nagu see tipp on olnud päris rets, et seal on mingi suke 200 miljonit on olnud see impact nii-öelda, et kuidas iganes see päriselt lõppkokkutes. Aga no see on see, kujunab. Et ärimaailmas on ju kombeks kasumid ju kõik igasugustes eelarvatesse asjadesse sisse kirjutada ja see on minu mõnes päris siuke kapitalistliku vale näide selles, kuidas sa arvestad rahaga, mida sul päriselt ei ole. Jaa, aga ürita seda öelda shareholderit. No jaa, neemad ju tahad oma dividendi saada. Sa vaatad, et korona ajal olid numbrid jumala kõrged. Miks enam ei ole? Miks enam ei ole? Kas sa tahad öelda, et inimesed teevad praegu midagi muud või? Enne mängisid videomänge, nüüd peavad ka. Praegu, mis asja päike? Keda kotib, et praegu on päike väljas ja inimesed saavad vabalt ringi liikuda? See on umbes see sama küsimus, et mis mõttes Austraalias see sporti ei harrastata, et sul on nagu mingisugune 20-30 miljonit inimest, on see potentsiaalne turg ja vahet oled sa kogu aeg päike väljas ja parem meelega surfiks. Aga miks ei mängitad CS-i? Inimesed parema meelega prooviksid õnne mürgiste ämblike ja madudega, kui et mürgiste mängijatega CS-is. Jah. Ja siis see ei mängi mitte mingid rolli, et sealt vahelt jookseb ainult üks kaabel interneti ülejäänud maailmaga ja see ping on nii kohutav, et mitte keegi ei saa seal mängida korralikult. Isselt sa ei saagi vangidele rohkem anda, kui ainult sitta neid. Jaa. Vangiriik. Ise nad läksid sinna mandrile, mida päriselt ei eksisteeri. Jaa. Ise nad läksid, no pigem saadet. ainult eestlased läksid ise sinna. Jaa. Suicide Squad Steam DB hinnangul hetkel 85 mängijat. All time peak on 13,459, mis ei ole eriti hea. Näljakas. Mis on nagu kahju, tegelikult nagu ta on mängitavuse põhjal on ta suhteliselt solid. Sa ei ole objektiivne. Sest mulle meeldib see. Jaa. nagu sealt tulebki see probleem, et kui on
kui sa ütled, et sulle ei meeldi miski või sulle meeldib miski, aga tegelikult kellegi teise arvamus läheb vastuolu sellega, siis see ongi probleem. Jah, ja, tõsi, tõsi, tõsi. Klassikiline probleem. Ei, ma ütlen, kui sa soodukaga saad, siis see on jumala adekvaatne mäng. No see video, mis me tegime, et selles mõttes, et teada nägi tuus välja, aga ta lihtsalt ei kõnetanud. Mm-hmm. Seal oli kuidagi nagu, ei olnud seda sirgjoonelis suunda, mis see mäng olla tahtis. Mm-hmm. Ja see nagu peegeldus seal. Ei, no pool. Eks jah. See on üks nendest mängudest, mis videos vaadates ei tundu nii hea, kui ta tegelikult on. No, selles sa oled mõttes, nii põhjast nagu ei, ma mõtlen nagu reaalselt nagu see sarnane effekt nagu mul kunagi vaata mida ma olen korduvalt rääkinud Doom 2016 oli, et ma vaatasin okay. teisi mängimes mõtlesin nagu that's fucking ass ja siis Doomi näites ma saan aru, see on lõpus hea mängisin, näite ja siis ta holy shit nagu see feel on nii hea et siin on ka tegelikult see feel on päris hea ma nüüd ootan mitte nii hea kui Doomil ma ootan, mina mul Doomi soundtrack vini üli peal jõuab punast värvi tellisin punast värvi nii, räägime, liigume raha lainel ja selliste otsuste lainel, mida mõjutab raha selliste otsuste lainel edasi. Square Enix otsustas, et aitab eksklusiividest, hakkame agressiivselt nüüd suunduma hoopis multiplatform rajale, sellepärast, et Final Fantasy 7 Rebirth ei vastanud ootustele. Final Fantasy 16 algselt vastas, aga nüüd nagu need, see kõver on natuke alla poole käinud sellest, mis ta peaks olema ja Foam Stars mitte keegi ei mänginud seda, olge mausad ja miks oleks pidanud? See, täpselt jah, ma ei tea, mida Square Enix arvas kui nad selle mängu niimoodi kui nad üldse selle mängu tegid aga nüüd jah, et numbrid näitavad seda, et on aeg hakata enda mänge igale poole tooma, mis tähendab seda ka, et mobiilide pealt võivad mängud jõuda arvutile ja nii edasi et ehk siuke... mis asjad nüüd mobiilide peal on üldse? Rahusselt mingid Final Fantasy mängud mingid mis on mingid turn-based ma kus juures nägin mingi päev Steamist oli ka vastu, et Final Fantasy mingi asi mingi siuke, noh sa näed, et see on mobiilikas Ja siis aga millegi, ja sa pole kunagi kuulnud sellest. Aga millegi pärast ekraan on portreidis et mul ei pööra see nii pidi mingi veider ark aga jah, see on positiivne otsus selles suhtes, et kui sa ole mängid teisel platvormidel ja tahad mängida Final Fantasy siis nüüd on võimalus saada seda PC peale võiks küll need asjad tulla Sellel saates ei ole seda üleminekut seega vahel tasub oodata et su mäng heaks muutuks näiteks Cyberpunk on lõpuks ometi saanud kätte 95% positiivset arvustust Steamis palju õnne, läks aega palju. Läks aega, Jeesus, 4 aastat Jesus fuck, no okei, okay. 3.5 korralik ikka aga see on nagu lahe kui kulka, kes see mälumängijatel on üks asi, aga teine asi on see, et CD Projekt Red ei annud alla, see on tuus ja. See nagu no muidugi neil, kus ma ütlen nad investeerisid sellesse brändi nii palju, et neil ei olnud võimalust alla anda ja plus neil oli võimalik mitte alla anda, sest et nad ei teinud vahepeal mitte munnigi ja neil on siitaks palju raha. Bränd on lahe tau. Bränd on, jah. Bränd on alati lahe. Bränd on lahe. Bränd on... Brandon on lahe. Brandon on lahe. Mm-hmm. Raudselt seal töötab keegi, siis 6000 inimesest kõimi Brandon on... CD Projekt Red Brandon. Sa kohe mitu Brandonit? Kindlasti on. See ei saa võimalikult, siis... ühtegi Brandonit pole. Siis nüüd ma vaatame, kas see ei Brandon. Ei, see on Brandon. Never mind, see on midagi muud. Okei. Okay. Brandon Sanderson, creator of the Mistborn series, claims he might consider giving development rights to for the series to CD Projekt Red. See on praegu ainukene... Ainuke Brandon. Ainuke Brandon, mis ma leidsin. Aga kindlasti LinkedInis tuleb ette Brandon Aid. Kes töötavad Poolas. Kuskilt mulle silma mingisugune uue DLC mõte ka CD Projekt Redi poolt Cyberpunkile, mingit pealkirja nägin kuskil. Aga see võis mingi lihtsalt mingi ehk nägid uudis. See on ka võibolla jah, sest ma ju mängin ainult neid täis mänge, kui on vähemalt 2 DLC-d juurde tulnud. Enne ette võtta. Jaa.
Rääkisime varasemalt Ubisofti mängudest. Üks Ubisofti mäng, mis siin hiljaaegu välja kuulutati, The Rogue Prince of Persia, mis on siis roguelite platformikas Steamis. Algselt pidi ilmuma juba vist paar päeva tagasi äkki või? Igates mingil sellel perioodil ja nüüd lükkus see ilmumine edasi 27. mai peale. Sellepärast, et nad ütlesid, et Hades 2 just tuli välja. Shadow droppis, me ei hakka sellega nagu võitlema. Mõistlik. Mm-hmm. Inimesed mängivad ilmselgelt Hades 2. Brand, mis on nagu established või noh, nagu mäng, mänguseeria, millega sa oled tuttav. Esimene osa oli väga hea, ilmselgelt on teine ka. Rogue Prince of Persia, jah, siin on Prince of Persia nimes, aga see, nagu sa ei ole kunagi mängid seda mängu. Sa oled tegelikult ka ära unustanud ja see viimane Prince of Persia, ja kõik kiidavad seda, aga tegelikult me teame, et Ant Alla mängis seda. Ei, no need olid kaks erinevat asja. No jah, aga lihtsalt, et sa ei saa nagu selle Prince of Persia märgi peale niimoodi ehitada, sest et see märk ei ole enam see sama, mis ja, ta oli seda kunagi. Seda kindlasti, jah. Nii, tegelikult ma leidsin siia lõppu veel ka selle, et Saints Row's reboot was likely the lowest selling in franchise history. Milline üllatus? Peale seda pandi Volition kinni muidugi. 1,7 miljonit müüdi, mis tegelikult ei ole. Nii halb. Aga no, ilmselgelt müüsid need teised rohkem. Saints Row teema oli umbes see sama, mis kuidagi Borderlandsiga, et nagu alguses need naljad võisid uuenduslikud olla, aga siis kuidagi see tüdine hästi kiiresti ära nendest. No see uus Saints Row läks muidugi nii-öelda tagasi ka lihtsalt selle, ma ei tea, sinna nagu mitte päris see, mis ta lõpus oli enne seda, nagu Saints Row 4 ja 3, aga lihtsalt kuskil sinna kahe ühe vahele, äkki vähem. Sel fiilit. Saints Row the Third 5,5 miljonit, Saints Row 2 3,4. Isegi esimene osa müüs 2 miljonit. Nii et 1,7 miljonit elujaal jooksul ei ole tõesti selle sarja jaoks. Sarja kontekstis päris hea. Aga kurb on ikka. See oli vist kuskil PS Plusis, peaks seda proovima. Kuskil ta on kindlasti mul tasuta kontole lisatud. Seda vist on jagatud küll ära selles, nii palju kordi. Selles ei ole kahtlustki. Need olid uudist. Aga ütleme siis aitäh. Sul ei ole rohkem midagi hingel. Ei ole. Ei olegi. Möölan millal? 7. 9. juuni Rakett 69 teadustuudiotest. Täna ikkasime Tekken 8 välja. Tahaks õigata EA Sports FC turniiri välja, aga laeka veebi lehtleks maha. Ja nii ma peangi tegelema sellega sellepärast, et muidu ei saa mitte keegi piletid osta. Karm. Karm reaalsus. Aga loenguprogrammi paneme ka kokku kõik Eestis võimalikud kohad, kus sa saad midagi videomängud arendamisega seonduvad õppida, tulevad, räägivad oma õppekavadest asjadest seal Eesti antidopingu ja spordi sihtasutuse liit räägib sellest, mis on e-spordi pahupooled, et igasugused kokkuleppemängud, kõik juksed asjad, mis tegelikkuses kasvavad tööstust võivad väga valusalt hammustada. Ja siis Telia peaks tulema rääkima küberturvalisusest ja Eesti mänguarendajad peaksid tulema rääkima, Eesti edukad mänguarendajad, vabandust, sellest, kuidas neist on saanud edukad mänguarendajad. Neid, kes midagi teinud saavutanud, ole neid ei viitsi tavaliselt kuulata. Tegin kaks mängu 3 aastat tagasi. Sahtlisse. Klassivend mängis. Ja. Ja tegelikult ma tean, et startupi maailmas on kombeks see, kui räägitakse nii-öelda sellest ebaõnnestumistest. Aga minu mõelest ebaõnnestumistest on põnev ainult kuulata siis, kui lõpuks inimene on ikkagi püsti tõusnud. Aga kui ta kogu aeg kukub, siis nagu, mis sa kuulatama, et ise enda elu on selline vaata. Nagu vaataks peeglisse, nagu, mis point sellel on. Tule ma tean, nagu. Ma olen seda vestust ise endaga rääkinud. Räägi, mida ma teisiti pean tegema. See võiks sinna kutsuda selle tüübi, kellel oli idee ja siis kes otsis arendajaid ja raha. Et mäng valmis teha. Eks siis need kõik tüübid või? Ei see, kellest Tiktor vaata artiklit tegi kunagi. Martin tegi need kaks artiklit. Aa, oli vist teha, mis ei mäleta, mis ta sai? Aa, tahtis mingit GTA sarnast, mingit hästi, mingit avatud maailmaga, mingit bla-bla teemat teha. Ja siis ma ei mäleta, mis see spetsiifik oli. Jah, või siis tuleb meelda, sest et mingit The Last of Us oli mänginud ja siis, et ma tahan ka mängu teha. See on väga hea viis, kuidas alustada ja lõpetada samal ajal. Triple A või? Palun, siin on sulle raha. Alar Karis, kas ma saaksin paar sada miljonit? Jah. Äkki mõgeda tiigri hüppe poisid tulevad ka kampa.
Ilves paneb oma lipsu oksjonile. Oi ja. Ei, fun times, fun times. Ikka on tore. Ikka on tore, kui inimesed tahavad teha asju. Ja, teie ka, tehke nüüd selle nädala jooksul asju, mis siia kahe podcasti vahel jääb. Mängige mänge ja võite öelda ka kommentaarides, millist mängu teie tahaksite teha, kui teil oleks raha ja arendajad. Ja, idee. Ja ei no, idee ongi see, mis sa panevad. Ja. See oleks nõme, kui nad ütleksid, et taad nagu väga tore, aga mul tahaks teha mängu, aga mul ei ole idee. Mul ei ole idee, tahaks teha Tetrist lihtsalt. Ja. ma tean, et see on olemas, aga ma tahaks ka teha. Aga Battle Royale Tetris. Tetris 99. Ja ma teadsin, see on see parale. sa oled nii loll, et sa ei saa aru, et see on ka tehtud nagu... Jah, millist originaalset mängu tahate teha või siis millist mängu tahate varastada. Jah. Tšau. Tšau.